Na dia 13 di november 2020, ora mi a firma e onderlinge regeling pa e landspakket, tabata ta un momento cu na Aruba a cuminsa hala rosea, pasobra tabatin un direccion con nos ta bay sali di e crisis aki. Cu tabata e miho solucion? E miho alternativa? Sigur cu no, señor Presidente. Pero e tabata e unico. Nos tabata lomba contra muraya y no tabata tin ningun otro alternativa e momento ey. Pa loke ta coho a sigui un trayecto despues, manera mi a informa Parlamento, cu negociacionnan hopi intenso, danki na un team di profesionalnan di Gobierno hopi activo y hopi dinamico den esaki, a logra e ora pa cambia coho den un onderlinge regeling cu ta mas aceptabel segun nos Constitucion y ta laga e papel di Parlamento intachable, ke men no ta afecta e rol di Parlamento den esaki. E reformanan ta continua a base di e landspakket paso nos meta ta pa nos reforma, pa nos haci Aruba mas fuerte, Aruba pa Aruba ta mas resiliente pa por atende cu cualkier otro shock cu bin den futuro. Esaki ta bayendo bon, manera mi ta informa Parlamento regularmente cu tur e uitvoeringsrapportagesnan y cu tur e uitvoeringsagendanan. Parlamento ta parti di ful e proceso di reforma akinan cu tur informacion al dia mesora cu nan wordo firma. Y ora ta necesario y ora Parlamento pidi, mi ta bin y duna mas splicacion tambe riba esaki. Y nos lo bolbe hacié. So na fin di dia loke nos kier ta pa Aruba ta mas fuerte, mas resiliente y esey ta loke cu Parlamento di Aruba tambe kier.